Nakpi tak lungdam hi hang. Tuni in ah a break maw tua pen. Break kan kul ding dan e ve. Denai lawmte ken hawt luai cia maw. Aw ngaih lai. Pa Hang aw ngaih. Lalpu la aw ngaih. Nuam mahmah hi ve tua dan maw. A i khualkhual sangin ah. Khatvei lawmte khat inn lam ciah. A nu'n bang ci hiam cih leh, bawi aw, nong ciah ciang hong i khualkhual ken ci maw. A cih takpi leh hi khualkhual lo. Tua ahih manin ah ka dam tung lai ka gen pen tun zong phawk lai ding lamen ing in ah. Khanthang zong bel aw khiam nai vet ken cin. Lalpu zong khiam vet lo maw. Cidam nai maw ke tua pen maw. Tua bangin awng le ei pawl khuh lawklawk dih ciangah ki-awng nuam lo hi lo hi phot ahi ve. Ahi hang Pasian in thangguan awng pia, cidamna hong pia ahih manin ah tua pen lungdam huai hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. La pawl pen zaknop lua mahmah in ah tuni a lai sai hi mahmah lo. Siam citak a siam hi ta maw. La makaipa zong a makaih dan khel hi inteh. Nidang a te tawh kibang kei. Halleluiah. Pa Suan Bawi zong nakpi tak lungdam hang. Phone set teuteu in ah la khat sa nuam ing ci. Ei, hoih pah lian ei. Tua bang ding hi ve tun ah. Teci pang nuamte zong phone set ziahziah ding. Tun zong la dawng khat mai nipi ciang om khin ta. Tuni dawng li tak ahih ciangin tam lua mai nipi ciang cin la dawng khat a om khin hi lai ve. Tua manin ah Pasian phat ziahziah ding hi hang. Teci pang ziahziah ding hi hang. Teci pan lohna, Pasian min phat lohna mun pen Kha Siangtho in nuamsa ding hi cih bang ngaihsut a nei vet lo ding hi. Teci panna munah Pasian Kha Siangtho nuamsa hi. Phatna lamna munah Kha Siangtho nuamsa hi. Tua manin ah i Mang pawlpite ka gen zel mah tawh, guitar, electric guitar khat kuan a nupi khat kum 78 solo sa selsel lai ve. Tua hangah amau kikhawmkhawm zo ahi ve. Tun zong khangno la pawlah papi lomtang kihel ahih ciangah a nuam mahmah ta ahi ve maw. I naupang teng bek kisawl nawn lo, la kisa ziahziah. Kei tua pen tha ngah mahmah ka hih manin ah tua hong gen masa nuam ing. Kha le guai, Timote masa a lian 4, a neu 15, mi khempeuh in na khantohna uh hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin na sem in. Hih lamten lel. Mai nipi ciang hong lot ngah ka le piang lo ding e. Hih teng bek lot ngahsak. Hih lamate zong, a nung lamate zong phut mel lopi bang ci ding. A bang ci hua lamate. Ngah pianpian maw. Khatvei ci lai ding ni. Hong suaksak thei le cun hoih dih ven, thu bulphuh maw. Timote masa a lian 4, a neu 15, mi khempeuh in na khantohna uh hong muh theih nadingin nakpitakin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin na sem in. Halleluiah. Pasian thupha hong pia ta hen. Thu masa pai lai ding. Neihsa tawh biakpiakna i cih tak ciangin ah, hiai nungak teng awng in ah, kei zong awng den. Bang hiam cih leh ken ka gen ahih ciang maw, i nupi papite awng nuam lo. Hong galbawl na hiam ci nuam phial ing. Bang dingah awng mawk lo na hiam ci nuam phial ing. Bang hiam cih leh hih pen lungdam taka i piak ding se hi. Tua pen kei muh pai hi se ve tua pen maw. Sia Pau Khai a zong hi zenzen lo. Sia Mung Tawng te ah zong zenzen lo. Neihsa tawh biakpiakna ci ciangin ah kisim dih ni. Ken neihsa tawh biakpiakna ko ci ta awng ziahziah, khut beng ziahziah ding maw. Neihsa tawh biakpiakna. Oh, halleluiah. Tua ngen a bat leh manbilu thuah leng a mi a kitel takah mu lai ding ka ve, a khut beng lote maw. Bang hiam cih leh lungdam takin pia lecin Pasian lungdam hi lel ahi ve. Lai Siangtho sungah ci lo mah mah teh, pia nuam lo pipi piak ding kei ci ahi ve maw. Tua sawmma khat khawng ahi kei leh Pasian a na cici ve vawh leh cih ding hi se loin, zong phun se lo dingin awngin pia lel ding, lungdam ngiat ding hi lel. Tua manin ah lungdam takah na piak pen lungdam takah sang ding hi ci. Na san te zong lungdam takah sang ding teh ci tua ka lungsim ah om pian den e, manang gen hi. Kha le guai khantoh kum i khantoh nadingin ah tampi tak za khin hang a, tuni in zong Australia panin ah ken tua bang dan ah emergency, urgent gospel hong pai ding sa lo ve maw. Emergency urgent i pai ciangin baih nawn lo ta hi ve maw. Nakpi tak lungdam hi hang. Pasian in i pawlpi hong veh hi. Kha Siangtho in i pawlpi hong veh hi. Tuni in ah i teci pannate ka zak tak ciangin ah nakpi tak tha ngah hi. Bang hiam cih leh i kisap thu hi mawk. Tua thugen ding a leimong khat pan a hong kipai hi mawk. Tua manin ah khantoh kumin tua bang thu i zak sese ken thupi sa hi. Tuni in ka thangah khat hong gen ning ci mawk lo a, emergency gospel cih bang thupi lo maw mah tawh. Tua manin ah tuni in a kigen khia khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ding a, siangtho nuntakna i ci zong a beisa kha nih kha thum kum lui sungin a nakpi tak a i sepi in ah, tua pen ei sung pan a i naute in i tate in hong gen bek hi lo in ah, Australia panin ah Melbourne pan hong pai ngiat a, siangtho nuntakna cih pulpit pan a nakpi tak kigen takteh confirmation, aw hi mah ei ci-in ah ka lungsim ah ka kipsak ngiat hi. Pasian deih ahi ngiat hi ci-in ka tel ngiat hi. Tua manin lungdam ngiat hi hang cih thu masa in hih teng gen nuam hang. Kha le guai tuni in ah khantoh kum ahih mah bangin thuhilhkikna, Deuteronomy, Thuhilhkikna lian 30, a neu 16. Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, na bu ngana maw? Den ciangin ah i kikhop khit ciangin ah kikhawm ding om nawn lo ahih manin i vekin simkhawm ding hi hang. Bang hiam cih leh Lai Siangtho na simkhawm un ci hi. Timote masa a lian 4, a neu 15na thubulphuh ma ah sim lehang Lai Siangtho simkhiatna mahmah zong na hahkat in ci ahih manin ah, Thuhilhkikna lian 30, a neu 16, 15 tawh zong kimat pian a, yang 15 sim lo ding, 16 bek mah sim ding. I mu kim hia guai? I mu kim le sim ni ei. Topa na Pasian uh itna, ama lampite totna, ama thupiakte le ama thukhamte le ama ngeina kipte zuihna tawh tuni-a no tungah kong gen ahi. Topa na Pasian uh thupiaknate na man uh leh note nungta-in tampi na pha ding uh a, a uh dingin note a hong luhna uh leitang tungah Topa Pasian note thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Note nungta-in tampi na pha ding uh hi, ci hi. Tampi pha i cihte bang ci? Khangto cihna. Tua manin ah i khanto nading nambat khat, Pasian it ding ci hi. Pasian it lo teng ciah ci leng a ciah khat beek om lo ding hi a. Pasian i cih tak ciangin ah Pasian tampi om hi. Buddha-te zong Pasian mah um uh ahi ve. Hindu te zong Pasian mah um uh ahi ve. Ahi hang hi takah ei a Pasian a cih tak ciangin ah Jehovah Pasian a cihna hi a, vantung leitung a bawl Pasian, tua it ding cihna ahi hi. Lai Siangtho lem nihna, Mark a lian 12, a neu 30. Mark a lian 12, neu 30. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it un, a cihna ahi hi. Hih takah bang mu hiam cih leh, thukham hilhsia pa in ah Jesu ze-et hi. Bang cih ding, nuntak tawntung ka ngah nading bang hih ding ka hiam? Ci ta. Aw, thukham na zui ve. Thukham in bang ci a, na Topa Pasian na lungsim khempeuh tawh na it in, na hatna khempeuh tawh, na pilna khempeuh tawh, na ngaihsutna khempeuh tawh ci. Hih pen thukham hilhsiapa ahih kei leh Farisaite, biakna makai, Lai Siangtho thei mahmah a kisate in ah Jesu a ze-etna, a dotna hi. A dot takte Jesu dawnna hi a, hih limin bang musak hiam cih leh, hih lampangah Pasian a golpi in kigelh hen lai leh, hua lam nawl nungah itna, it in, Pasian it in, it mah veng aw. Pasian it loh hun nei kei mah ing, ci hi a. Man mah inteh, ahi zongin ah tuni in i gen nop in ah, Pasian it in, a kikal ah bang om? Na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh it in. I ngaihsutna khempeuh tawh it zong kisa. Tuni in ah kei bang tam veipi tak ka ngaihsut in bang hiam cih leh, i deihzah ki-it zo lo ahi ve, Pasian pen a tatan cih leh. Ei deihzah lian. Hong hawmthaw zong khat le nih om kha nuteh, kei zong kihawmthaw ing. Pasian ka itna tua sang it zaw nuam lua e. Kilang vuavua le ut. A leitung danin gen leng bel zong, nungakte tangvalte hong ki-it lua mahmah leh hong muh nop tuan lo thei mah tawh. Tua hong ki-it loh ciang uh nuam mahmah hi ve maw? Tua sang hong ki-it zaw lai leh muh nop lo kha thei ding ahi. Hong hi vuavua ding ahi ciang a. Ahih kei leh mawl bang a i vak tak ciang a, mi pen Mangkangte mah ci pah ni, amau a nupa uh a ta nih le thum a nei ciangte ci ni maw? Teek zong teek nai lo ahi ciang amau van en en kim lai pen kikawi in kitawp ta dihdih mah tawh. A tate in en ling leng ci. A tate in en ling leng in tua awlmawh lo ta zen uh hi ve, hai taktak uh maw? Ei, i tate mu ding lau hi ve ang. I lo hian un nia. Amau lau vet lo mah tawh. A tate ding ling le en ling le amau kitawp in ah. Tua zong itna mah hi mah tawh. Ahi hang tua sang ki-it zaw lai leu ba ci tam mah tawh. Tua bel na ngaihsun leu cin maw? Ahi zong tuni a gen nop in ah, Pasian pen bangci it ding? Na lungsim khempeuh tawh it ding. Na lungsim khempeuh tawh na it nading a Kha Siangtho na sep kei ngal le ki-it thei lo. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong kalsuanpih ciangin na lungsim khempeuh tawh it thei pan na hi. I taksa tawh i hanciam laiteng bel it lua kisa ko kha zizen hi ve maw? Nu aw, hong it lo ve ngeng aw cin. Nu ei, no tek mahmah kong it dan sisuk vo kici kha liang mah tawh. En bang Pasian bangci it ding, i lungsim khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh, i pilna khempeuh tawh, i ngaihsutna khempeuh tawh it ding ci maw? Tuni in a masa penin Pasian it ding hi mai. Ahi hang Kha Siangtho in hong makaih kei leh, Kha Siangtho in hong paipih kei leh, Tua Kha Siangtho in na it dan ning gen kei leh it thei lo ding na hih manin tunin Kha Siangtho mah kisam hi hang. Ahi zong nambat khatna itna hi. Itna pen bang tawh kizom hiam cih leh a bukim biakpiakna tawh kizom hi. A bukim biakpiakna in tuni-in ah i lamnate zong, i otnate zong hi ei. I khukdinnate zong hi ei. I gen zelsa, hong nusia khin ahih teh gen gen lel ni in ah, Sia Go Khen in, no pen si dektak a tawn dian kei, ken ka khutpi le ka khutme ka pheituam ip sungah koih ding kai ci sai leklek pen no diandian tawh kikim lel ding hi ci se ve. Hi dektak napi in man dek suai lo hi. Halleluiah. Tua ciang lel tawh mah tawh i hih tak in a bang, praise and worship bang sinsin kul nawn ding mah tawh. Music tum ding khawng bang sinsin kul ding. I vekin i cih lel leng man, man tai lel lo. Man dek lo. Tua ahih manin ah a bukim biakpiakna i neih nadingin tuni-in ah i lam, i dian, i tawn, i otte, i khuang tumte, mah tawh music tumte khempeuh, tua teng khempeuh zong a bukim biakpiakna tawh kizom ahih mah bangin ah la sa in, awng in, lam in ah, music tum in, i program sungah gen mah, dena ka gen masak pen tua gen nuam ka hih manin ah hong kizuisak hi in ah, neihsa tawh biakpiakna zong biakpiakna khat ahih manin ah tuni-in a it taktakte in piakhia uh hi. Piakkhiatna i cih pen Pasian itna a bukimna hi. Topa hong it lua ing. I maingap pente mah ci zel lo dia. I maingap pente mah mai, a min uh kilo den ci uh. Nuamnuam mah ci ni. Nuamnuam aw, hong it lua mahmah ing zezel. Nisimin hong it lua mahmah ing ci-in ah pek khat zong pia lo bang, niangtui zong taih lo maw. Tua itna pen a tawpnate man, hong it ci ci a kam bek ahi mawk bek ci lel lo dia. Bang khat teitei na piak kul ahi ve. Itna. Na it takpi leh. Tua ahih manin Pasian na it takpi leh. Kei thunget bel ka ta le ni kei khuai. Tua nilai kikhopna gen det keu, ken tua lai la keng ci khawng om thei lo ding hi. A lai lak lo phamawh ding hi ta hi. Na it leh, halleluiah. Na it takte la lai la ding hi teh. Korea ka zong en zo lel hi teh. Na it takte a lai la zo ding hi teh. Naupangte ka teng nong na etpih zo lel ve. Pasian hehpihna tawh kei ka etpih ding om ngeungau lo ahih ciang a phadawm hi bek kei le bel. Kei zong bel i nom lel sam ning nilai ni maw. Hi lo, na it takpi le na piakkhiat kul ahi ve. Sum le pai zong na piak kul ngiat hi. Pasian sum kisam kei mah, ahi hang na itna a bukim nading na piakkhiat kul hi. Pawlkhatte in itna pia sum le pai i gen teh, tua sum le pai den kei ci. Hi lo. Hi lo. It taktak lecin tua a it nai lote in pia kha nai lo hi lel e. A it teng na pia hi ta. Tua manin ah Pasian it ding. Hiah Pasian om bimbem. A malgol kha mahmah kigelh. It, a malgol kha mahmah kigelh. A kikal ah na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh it ding. A nuai-ah a bukim itna i cih pen a bukim biakpiakna, piakkhiatna hi cih pen nambat khatna gen nuam hi hang. A nihna, a nihna bang gen hiam cih leh, ama lampi tawn, to walk in his ways. Ama lampi tawn ding. Kei lampi tawn ding hi lo hi. Ken bel ka gente zong man ve mong, man kei thei lel ve. Ahi hang Pasian lampi tawn ding hi. Na khantoh nop leh it in, na khantoh nop leh Pasian lampi tawn in. Pasian lampi ton nadingah Luka lian 9 a neu 57 pan 62 ah bang ci hiam cih leh, Topa, kong zui ding hi, ci hi. A mawk in ah, ngiate in kua nei a, vasa in bu nei a, mihing tapa in ah lup nading, lutang ngak nading mun nei lopi, bang diang bangci zui mawk ding na hiam, ci hi. Luka a lian 9 a neu 57 pan. A neu 57 na, Topa, kong zui ding hi, khat in ci hi. Mihing tapa in lungak nading mun nei kei, mihing tapa kawmtawm tawh nungta hi, Sia Do Khup in ci hi. Kawmtawm tawh nungta hi, hong suah phet a kipan a kawm hi pah lian, a zin tun nading zong mu mel lo. Bawng an nekna kuang sa, bawng kuang pen suahna mun a a kawm uh hi lai, mi a hi lai. A neu 59, Jesu in ah, hong zui in, ci leuleu khat kiangah. Nang bel hong zui nuam mah veng in, Topa, ahi zongin ah ka pa si a pen va vui phot ning. Tua hi leh misite in ah, misi a bang mite in misi mah na vui hen. A cihnopna bang hiam cih leh, Mangpau in ah, mind your own business a ci dai. Hong zui in ci-a Jesu in hong sap takteh, a Topa, tua hi leh, ua, upate e, ua, numei makaite khatpeuh na ci zaw dih ve, Topa zezen. Hi lo, Jesu in bang ci? Tua amaute buaina amau na buai, si vui ding na vui lel uh hen, nang tawh bang kisai, nang zui na ci hi. Tua manin ah na khantoh nop leh ama lampi tawn ding hi hang. Pasian lampi tawn ding hi hang. Tampi takin nidangin zong a kigen ngei mah tawh, Isaiah. Hiam in Topa, Lalpu na sawl in. Pai ngawn ding ahih teh. Ama sep, ama sep ahi ve. Kei sep hi peuhmah lo. Hiam in Topa, khangnote na na sawl zel mai uh. Kingah lo. Johan a lian 20. Jesu in bang ci? Peter, do you love me? Lord, I know you love. I know you know I love you. Mate, nang kong itna thei lua teh Topa. A nih veina dong, a thum veina dong. Jesu in a it mahmah nungzuipa cih pen Johan ahi ve maw? Jesu it nungzuipa ahi ve. Tua leh Johan bang ci ding Topa a cih leh, Jesu in tua nang lunghimawh kul lo hi, nang kei hong zui peuh in a cih bangin mah tawh. Tuni-in ah nang na veng na gei-ate lunghimawh se lo ding, nang Jesu zui ding. Pasian deih bang bang hiam ci-a zui ding. Pasian hong gen bang hiam ci-a. Tuni-in Lalpu'n hong gen khin in ah, Saul kumpipa, Pasian sawl bang, mi teng that ding, a gan teng that mang ding, a veka nusia ding, gualzo taka ciah ding. Ei, aman bang ngaihsun, ka laisai, hih bawngthaute tawh Topa bia zen lehang. A kumpipa bang that lo ding in ah, a mel mahmah musak nuam maw? I pawlpi mite na mu leh bel, hoih in ci ei, a ci deh pi mawk in amah. A kumpipa zong a hingtang a hong paipih. Pasian lungdam dek suai lo hi. Pasian cih banga cih ding hi mawk a, Pasian cih banga sep ding hi mawk a, tuni-in tua banga sem dingin Topa nang deih hi. I khantohna pen tua bang ahi kei leh khantohna man hong hi lo kha ding a, den ciang kipal kha thei ding hi a. Tua manin tuni-in Pasian cih banga i kalsuan ding pen Pasian deihna hi. Topa dingin huaiham lua, Topa ding hoih pen geel kha, en ngaihsun tawm kha. David Lane bang ci, good idea sana God's idea. Mate. Ngaihsutna hoih tawmtawm kaikhawm ni lo, Pasian ngaihsutna tua hi bek hi kisam. Tua manin ah tuni-in a zui siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A neu 61 ah en suk lai leng, Topa hong zui ning, ahi zongin ka innkuanpihte mangpha va khak phot ning ei ci. Kipiakhia bilbel ahi hang Topa ci. Ahi hang i cih pen tam veipi tak a hoih hangin ah tam veipi tak mah hoih lo mawk hi. Ken maw, tu ciangciang khangnote na hih dan uh pen hoih sa mahmah kai ve. Ahi hanga i cih ciang pen man ta hi. A masa teng a bei ta. Ahi hanga na tua ci suasua mawk uh ci mawk leng pen piang nawn lo mah ta. A hoih lopi khat suah. Topa nang zui mah ning ei ahi zongin ah. Tua pen kei tawm kha kha bel lawi lo kai ngei sam ci ni. Hanciam pia hanciam kei in ah lawi lo kai in ah. Lawi lo kai pen en kei leng ka lai sai. Hua takah tang takah pai zozo ding maw. A lei a kito khia ziahziah hi in ah. Len dom pian leng la a lei tungah tal. Tal luai tecin neu cikhat neng suk leng la a lei thukpi takah mun lawi in kai zo lo leng la. Tua ciangah et cih takah et kul mawk ai ve. Control cih tak ki control lai zang ai ve. Hih lawi lo kaih tawh hong gen takteh ko zang lo neite maw, zang kamate bel kitel mahmah lele. Tua bang lel ding hi teh. Na lunghimawh leh na hih lel in ahi zongin hih tak i gen nop in bang hiam cih leh, tua bang nemnum a nam leh nang kifit lo hi lel. Na khat sem ding hi in ah, teamwork nei in ah na khat sem ding kithawi in, nang pen kituak lo se den kei mi tawh maw. Mi bang khat vai om leh ta hi lo den kei na ci a kifit lo na ve. Bang om lai hiam cih leh, nungak ka gen khat, kei gen kei sia mung gen e maw. I sut pen mate, i sut pen ahi ve leh tun phawk i ngei. Kei bang pen Zangkong a piang hi nung ci se maw mate. Kei pen kilawm pah hi ci se in ah. Zong i khan a ve, ei khamtung a suak i ci a i lu khawng zawl piupeu maw. Ahi hang tua pen America ka tunte America te luzawl na tam mahmah lele. Ma awl mawh se lo. A mang dan i ziau lele. A Kawl dan le dek pek pah ding maw. Pek dih de ding. Ei khamtungte pen tua dan se lo a mang dan hi se ve. Kifit lo. Pasian nasem in kifit keite cihna a thumna maw. Tua pen Pasian lampi tawna nuntak dingin ah Topa in hong deih hi. A masa pen to love the Lord your God. A nihna to walk in his ways. A thumna, a thupiakte zui ding ci. I khantoh nop leh hihte a kalsuan ngiatngiat ding na hi. Khangto, zamun mahmah ni mah tawh evangelical bangci dia khantohna lam a genten a tung lamah khang lua la gawng lua zel maw. A phei lamah khang lua la thau lua zel. A nih a hoih bek ding se ve. Thau lua leng la piang lo mah tawh. Ci pai dih ta. Gawng lua leng la phei tuam kededek zel. Kawng gak tawh gak pia gak am. Ka cinat gawm mah pen ka kawng 28 khawng na hi zen ei ve ka teh le maw. A bang ci peuh mah ci phei tuam pen. I nei lui teng neu sak a thapai. Puan khuisai pai den. Nuam hiau lo ci ni. A thupiakte zui ding hi hang. Paikhiatna lian 20 a neu 1 panin a en leng thukham 10 na om hi. Paikhiatna Exodus a lian 20 a neu 1 panin a hong ci gen suk semsem ning. A neu 3na ah nambat 1na hi. Kei lo Pasian dang nei ken ci. A neu 3na. A neu 4na milim bia lo ding ci. A neu 7na Pasian min zangkhai ngaihsut ken ci a thumna. A neu 8na Sabbath siangthosak ding ci. A neu 12na nu le pa zahtak ding ci. A ngana, a gukna, a neu 13, mi that ken. A sagihna, a neu 14na, angkawm ken. Numei tawh mawhna bawl ken cihna maw, ei pau angkawm kici. A neu 16, 15na, sorry. Gu kei in. A neu 16na, a dik lo teci pang ken. A neu 17na, haza deihgawh ken. Thukham 10. Thupiakte zui ding cih pen hih teng zui leng zong kicing mahmah khat hi bilbel hi. Ahi hang Pasian thupiak zuihna hih Thuciam Lui hi a, Thuciam Thakah Johan a lian 4 a neu 24na, Pasian in kha ahi hi. Ama biate in thuman thutak le kha tawh bia ding uh hi. Ei Thuciam Thak a nungta hi hang. Hih thuciam thukham 10te le tunin i pianthak nak le a kizui khin hi ta a, Jesu in zuihsa hong koih pen bang hiam cih leh, Jesu Gumpa Topa i san takteh ama zuihsa pen ei zuihsa hong suak in ah, zan nitakin khangnote tawh biakpiakna, sorry, antan thungetna, praise and worship sungin ah bang Jesu in ah i hoih lohna khempeuh hong lakkhiatsak a, i zumna, i dainate, i mawhna, i khialhna, i hoih lohna, i pumpi, kei mahmah tua laitakin ah ka pumpi ngiat thungetna laizangah dingsak in ah, kei le kei ki-en in ah, kei tak a om in ka pumpi uh a takah dingsak in, aw, ka ngaihsutna hoih lo, mi khawng haza ci ahi zongin, mi khatpeuh tawh kilem lo ci ngaihsutna lakhia, ka khuak lakhia in ah singlamteh ah belh kai ve. Ka khut, Pasian deih loh lam ka sepna omteh ka khut lakhia in ah singlamteh tungah belh leuleu kai ve. Kei le kei in belh ngiatngiat. Praise and worship makai Khaisang le Khaipi mau gel la sa in ah thu gen in ah, tua laitakin kei pen tua bangin ka lungtang ngaihsutna diksa lo lakhia, singlamteh ah koih, kilhcip, ka khe sattang, singlamteh ah belh, ka bilte, ka mitte, ka kamte, a mal a mal a, a bak a bak a, a mun a mun a lakhia in belh ngiat, bang cian lai? A hawmpi. Jesu Pasian hong piak kha nuntakna bek cian gogau hi uh tak a. Tua laitakin a Topa na hopihna, hong kalsuanpihna, aw, Topa, tuni-in ah kei ka cih nading bangmah om kei, ka hih theih bangmah om kei, kei a hawmpi hi ngei ci takteh Jesu in ah ama hih theihna, ama i hih theihna. Halleluiah. Ama ngaihsutna hong guan hi. Ama khe hong guan hi. Ama khutte hong guan hi. Jesu in kei hoih lohna teng la in ah, Than Kik aw, kei hasia le nang a pha kikhek ni ci a, i nu le paten gen a, um buang hi ve hangin, tua um zaw lo ding maw? Halleluiah. Halleluiah. Cika Than Kik tawh na ha na khek lam thei ngei ne nang. Um zen hi ve. No na hih ngeu diam maw tawh? Cik sa. Khih lengleng. Meihol tawh hi lai lo hia? Meihol tawh khih bilbel. Pai. Than Kik aw, kei a sia le nang a pha kikhek ding. Um zen. Tua um zote in ah tua pen up zawk ding lai hi. Halleluiah. Jesu in ama nuntakna hong pia hi. Pasian thukham in ah, Thuciam Lui sungah thukham tam lua mahmah. Moses thupiak pawlkhatte pen, tu pawlkhat ci mawk kei ni in ah, 2713. thupiak om zen ahi. Thukham pen nak tawm lo ve maw, 600 khawng om hi ve. Tuate khempeuh zawhsa lel ve. Bang hang? Jesu in zo khin ta. Jesu in loh khin ta. Jesus paid it all. Jesu in pia khin ta. Amah sih lawh khin ta. Tua ciang tua khempeuh pen ei cih kul nawn lo. Ama cih hi lel ahi. Thuciam Thak ah tua hi mawk lo maw i upna? Thuciam Thak nekkhawm nek ciangah hih in thuciamna thak a lak i cih pen tua hi mawk hi. Tua manin tuni-in ah na khantoh nadingin to love, to walk, to keep his commandments ahi zongin Pasian thupiakte i zuihna, i manna pen khantohna. Tua manin ute naute tuni-in ah khantoh kum in ah bulletin sungah i gelh mah bangin nang mimal na khantoh ding thupi pen hi. Kei ka khantoh ding thupi pen hi. Innkuanpihte a khantoh ding deih mah hang, thu ngetsak mah ni. Ahi hang nang hi zaw hi ve. Dena i gen mah bang maw, Jesu in nang hong lunghimawh pen hi. Jesu in nang bek hong lunghimawh pen hi. Nang zong Jesu na lunghimawh pen ding, na it pen ding hisak in. Tua hileh tuni-in ah khantoh kum in ah i khangto ding hi. Na khangto ding hi. Topa'n i tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Lungdam ei.